Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова тата пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, Чӑваш академи драма театрӗн режиссерӗ Наталья Сергеева. Сывлӑх сунатпӑр, Наталья Алексеевна. Сывлӑх сунатпӑр. Халӗ пирӗн Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ, ҫавӑнпа та эпир хамӑр пата передачӑна паян театрта ӗҫлекен ҫынна чӗнес терӗмӗр ӗнтӗ, эсир ӑнлантӑр пулӗ мӗншӗн чӗнтӗмӗр сире. Ҫавӑнпа та малтан кӑштах эсир вылякан рольсем ҫинчен калаҫас килет. Мӗншӗн тесессӗн эсир 20 ҫула яхӑн пуль ӗнтӗ. 25. 25. Театрта вылятӑр. 50 ытла роль калӑпланӑ пуль-ха. Эсир хӑвӑр ҫав театр ӗҫне мӗнле кӗрсе каяс тесе шухӑшланӑ, мӗнле пырса тухнӑ? Е енчен те, е эсир ачаранах ӗмӗтленнӗ-и? Ну, вӑрттӑн ӗмӗт пулнӑ вӑл ача чухне пуль. Ҫавӑнпа та ҫынна калама та вӑтаннӑ пуль. Кайран вара ҫав вуннӑмӗш класра ҫав ӗмӗт вулкан пек темле сирпӗнсе тухрӗ те вара эп ӑнлантӑм театр енӗпех каймаллине. Ҫапах та анне хистенипе педагогика колледжне, ун чухне педагогика училищи-ха ӗнтӗ вӑл, ҫавӑнта вӗренме кӗтӗм. Ҫулталӑк вӗреннӗ хыҫҫӑн ӑнлантӑм, ку ӗҫ мана валли мар тесе. Вара шӑпах Мускавра, Мускавран килеҫҫӗ ун чухне театр ушкӑнне, артистсене вӗренме илсе каяҫҫӗ Мускава. Щепкин училищине. Ага, аслӑ вӗренӳ заведени. Вӗренӳ заведени вӑл Щепкин ячӗпе хисепленекенскер, ҫавӑнта пуҫтараҫҫӗ. Вара тӳрех кӗтӗм. Пӗрремӗш кунӗнченех. Пӗрремӗш турӗнченех. Илчӗҫ те вара, ну ӗнтӗ ҫавах виҫӗ тапхӑр иртнӗ эпир унта. Вара питӗ савӑнтӑм та, вара Мускава вӗренме тухса кайрӑм. Кайран эсир вӗренсе пӗтерсессӗн тӳрех Академи драма театрӗн труппине лекнӗ-и? Паллах. Унта пире вӗт-ха икӗ театр валли пуҫтарнӑ. Пӗрремӗш пӗр ушкӑнне ҫамрӑксен театрӗ валли, тепӗр ушкӑнне Чӑваш академи драма театрӗ валли пуҫтарнӑ. Вара, паллах, пурте, пурин те лекес килнӗ Академи драма театрнех. Кайран вара мана тӳрех унта йышӑнчӗҫ. Вара унта ҫамрӑксен театрне лекнисем, хӑшӗ-пӗрисем кулянакансем те пулчӗҫ, йӗнисем те пулнӑ. Ну, ҫавах та тӗп театра лекни ман шутпа питӗ пысӑк чыс вӑл. Кайран эсир эп халь пӗлнӗ тӑрӑх 2013-мӗш ҫулта темле тӑруках-и енчен те тӑруках та мар пулӗ, режиссура ӗҫне, ӗҫӗпе малалла ӗҫлеме хӑвӑрӑн кӑштах пӗлӗве аталантарма каллех тепре вӗренме каятӑр. Мӗнле пырса тухрӑр эсир режиссура ӗҫне? Театрта 10 ҫула яхӑн ӗҫленӗ хыҫҫӑн ӑнланса илтӗм. Паллах, артист ӗҫӗ питӗ тӗлӗнмелле, интереслӗ ӗҫ. Ҫапах та маншӑн вӑл сахал. Мӗншӗн тесессӗн темле хӑвӑн хӑвӑн ӗҫӳ пулмалла пек туйӑнать. Хӑвна аталантарма та, мӗн тума та. Вара педагогикӑна карӑм. 10 ҫула яхӑн педагогикӑра ӗҫленӗ эп. Театрта та ӗҫленӗ. Малтан педагогикӑра мӗнре музыка училищинче ӗҫленӗ 5 ҫул. Кайран культура институтӗнче педагогикӑра ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та. Эсир халӗ, каҫарӑр-ха, эсир халӗ культура институтӗнче вӗрентместӗр-и? Вӗрентнӗ, анчах та пӑрахрӑм, мӗншӗн тесен ҫав тери йывӑр. Йывӑр, аха, ӑнлантӑм. Ӗнтӗ ҫурӑлса кайма пулать. Студентсене вӗрентнӗ тесӗр. Паллах. Вара ӗнтӗ, ну, эпӗ ӑна таҫта та каланӑччӗ малтан Валерий Николаевич Яковлевпа эпир пӗрле спектакль кӑлартӑмӑр диплом ӗҫне Людмила Сачковӑн пӗртен-пӗрескерӗм. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн мана ҫав режиссура чирӗпе ертсе ячӗ те пирӗн илемлӗх ертӳҫи ҫавӑн хыҫҫӑн ҫав режиссурӑпа чирлесе кайрӑм. Эп курнӑ вӑл спектакле Сачковӑне пӗртен-пӗрескерӗм. Эсир унта хутшӑннӑ вӑл лартнӑ ҫӗре. Эсир ӑна Хутшӑннӑ та, вылятӑп та халь те театрта пырать репертуарта вӑл спектакль. Тахҫантанпах пырать пуль ӗнтӗ. Тахҫантанпах, 10 ҫул патнелле. Эсир халӗ хӑвӑр калӑпланӑ, хӑвӑр тӗллӗн лартнӑ спектакльсем 12-13 яхӑн пулмалла. Халӗ вӗсенчен репертуарта ҫурри пырать-и е ытларахӑшӗ-и? Нумайӑшӗ, 11 пыраҫҫӗ вӗсем. 10 спектакль пырать. Ну, пӗрремӗш спектакль «Шанель пике» Николай Калядан. Вӑл спектакль ҫинчен питӗ республикӑра та питӗ калаҫрӗҫ ӗнтӗ. Вӑл спектакль сирӗн каҫар-ха фестивальте Коляда Плейс. Коляда Плейс фестивальте гран-при ҫӗнсе илнӗ вӗт. Миҫемӗш ҫулта? Вӑл 2013 ҫулта. Ман вӑл диплом ӗҫӗ пулнӑ. Пӗрремӗш хут, ага, ну, паллах ӗнтӗ унта пин паллӑ артисткӑсем, питӗ чыслӑ артисткӑсем пулнипе пачӗҫ пуль-ха гран-прине те. Эп пултаруллӑ режиссер пулнипе мар. Ну, пурпӗрех режиссер эсир пулнӑ-ҫке. Ҫавах та, ну, эп ӑна ӑнланатӑп. Ӗнтӗ. Ӑна чылай куракан курнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Курнӑ пуль ӗнтӗ. Ага. Ну, вӑл икӗ тӗрлӗ тӗслӗ йышӑнаҫҫӗ вӑл спектакле. Хальхи вӑхӑтри драматург, пӗрремӗшӗ. Классика мар. Тата питӗ пысӑк артисткӑсем пирӗн. Вера Кузьмина, Нина Яковлева, Нина Григорьева, Любовь Федорова, Любовь Федорова, ага, Геннадий Медведев, Александр Слава Александров, ҫавсем, паллах, пысӑк артистсем вӗсемпе. Ну, составӗ лайӑх пирки те ӗнтӗ. Ну, вӗсене те вӗт-ха ӗнтӗ кураканӑн курас килетчӗ ҫине-ҫинех. Аван вӗт-ха ӗнтӗ ун пек спектакль пулни. Паллах, тунсӑхлаҫ. Халӑхӑн, чӑваш халӑхӗн чи юратнӑ артисчӗсем вӗт-ха вӗсем. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫавӑн пек, ман шутпа, эпӗ туяп, эпӗ пӗлеп, ҫавӑнпа та вӑл ҫавӑн пек пулса иртрӗ унта. А эсир ӑна ҫавна шутласах кӑларман-и? Мӗнле суйласа илнӗ эсир? Вӑл ун пек пулмарӗ. Мӗншӗн режиссурӑна вот ҫавӑн пек пулмалла пулчӗ пулин те. Пирӗн театрта Николай Васильевич Корчаков режиссер йывӑр чирлесе вилчӗ. Унтан Андрей Николаевич Павлов питӗ йывӑр чирпе, усал чирпе чирлерӗ. Тавах Турра, вӑл пурӑнать-ха. Ҫапах та ӗҫлеймест. Театр пирӗн Валерий Николаевич Яковлев юлчӗ, театрта режиссерсӑр юлтӑмӑр. Мӗн тумну артистсем ларткалаҫҫӗ-ха ӗнтӗ, ҫапах та режиссера вӗренмеллех, ҫавӑнпа та мӗн те пулин тумалла. Камӑн мӗн те пулин тумалла? Ну, чӑваш хӗрарӑмӗн мӗн те пулин тумалла. Ҫавӑнпа та питӗ нумай шыранӑ хыҫҫӑн, паллах, ман ҫемье, икӗ ача, упӑшка, театрта ӗҫлемелле. Пӗтӗмпех пӑрахса эп таҫта режиссурӑна вӗренме пилӗкҫуллӑха очно кайма пултарайман. Ҫемьене пӑрахса, ӗҫе пӑрахса, атте-аннене пӑрахса. Ҫавӑнпа та хӑвӑртрах шырама пуҫларӑм. Ӑҫта хӑвӑрт мелпе вӗренме пулать-ши тесе. Ҫавӑнпа та Мускавра режиссура курсӗсене тупрӑм та вара 2013 ҫулта вӗренсе пӗтертӗм ҫавсене. Вара тӳрех Колядӑнне лартас терӗ. Вара диплом ӗҫӗ вӑл ман ҫав Николай Колядан Шанель пике. Тӳрех гран-при ҫӗнсе Гран-при. Пысӑк ҫитӗнӳ. Ну, тата Хусана кайса килчӗ фестивале, Наурус фестивале те кайса килчӗ лайӑх, ну, лайӑх каларӗ ун ҫинчен. Халӗ эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн юлашки ӗҫ, сцена ҫине тухнӑ ӗҫ вӑл Аниса драма. Юлашки ӗҫ мар вӑл ман. Юлашки ман чухӑм Ванька авланать. Кай-кай-кай. Унччен, унччен. Унччен пулнӑ. Ну, пысӑкрах ӗҫ тепӗр. Эп хам чухӑм Ванькине курман-ха. Аниса пирки калаҫар-ха. Анчах та ун пирки сӑмах пуҫариччен хисеплӗ куракансене кӑштах сыпӑкне кӑтартса илер-ха. Иртнӗ хуйхӑ хуллен сирӗлет вӑл. Нихӑҫан та хам шухӑшланӑ пек тума пулмӗ ҫав мучи. Ытла та киревсӗр-ҫке пурнӑҫ. Наталья Алексеевна, мӗншӗн эсир мӗнле майпа эсир Анисса патне ҫитрӗр? Ну, паллах ӗнтӗ, хамӑр классиксене, чӑваш классикӗсене лартиччен эп вырӑс классикӗсемпе ӗҫлесе пӑхас терӗм. Малтанах иккӗмӗш ӗҫ пулман. Алексей Писемский «Синкерлӗ шӑпа». Пин театрта 90 ҫул каялла лартнӑ вӑл пьесӑна. Кошкинский питӗ ӑслӑ ҫын пулнӑ вӗт-ха Яким Степанович. Лартса пӑхнӑ. Эпир те лартрӑмӑр ӑна. Питӗ ӑнӑҫлӑ пулчӗ спектакль. Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра унта чи лайӑх художник, чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ, чи лайӑх арҫын сӑнарӗсем пӗтӗмпех илчӗҫ ун чухне. Ну, эп ун чухне ҫамрӑк та ӗнтӗ мана хӑяймарӗҫ пулмалла. Тивӗҫех пулаймарӑм пуль-ха. Ну, вара мӗн, кайран кӗрсе кайрӗ ӗнтӗ унта. Ан пӑрахсан мана Алексей Дударевӑн вӑрҫӑ темине питӗ куракансем юратса йышӑнаҫҫӗ ҫав спектакль. Вӑл халь те пырать? Халь те пырать. Вӗсем пурте пыраҫҫӗ. Белорус драматурги. Белорус драматурги. Хӗрачасем унта вӑрҫӑра вилеҫҫӗ, сирпӗнсе каяҫҫӗ. Унтан Вампилов Ытарайми ҫукунӗ вӑл пирӗн прошлым летом в Чулимске не эпир ҫавӑн пек куҫарнӑ. Ҫавна лартрӑм. Паллах, питӗ йывӑр ӗҫ, психологиллӗ драма. Куракансем питӗ юратаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пеккисене. Пирӗн вӗт-ха вырӑссем пек эпир мӗн лартас килне лартаймастпӑр. Пирӗн куракан, пирӗн вӗт-ха хамӑр менталитет, пирӗн хӑйне евӗрлӗ куракан. Ҫавӑнпа та пули-пулми пьесӑна пирӗн куракан йышӑнмасть. Хӑш-пӗр пьесӑсенчен сурса тухса кайма пултарать, тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫавӑнпа та мӗн кирлӗ-ха пирӗн куракансене тесе пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ пьесӑсене лартса. Ӑнланма пуҫларӑм хама та, куракансене те ӑнланас тесе лартрӑм. А вот айкка каймасӑр, ку ыйту мана питӗ кӑсӑклантарать. А мӗнле пьеса килӗшет-ха пирӗн куракана? Пирӗн кураканӑн хӑйевӗрлӗхӗ мӗнре? Пирӗн куракан, ак нумай пулмасть каларӑмӑр-ха, пирӗн театр вӑл ҫавах ыркӑмӑллӑ театр. Эпир ҫын пек усаллӑн спектакльсене те ҫутӑпа вӗҫлеме тӑрӑшатпӑр, лайӑхпа вӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ҫын шутлама, ҫынсене, куракансене шутлама вӗрентес килет. Хӑш-пӗр пьесӑсенче, сӑмахран, ҫынна вӗлереҫҫӗ пулсан, Анисаранах. Аниса хӗра, Аниса вилет пулсан путса. Ҫавах та эп, сӑмахран, ыйту палли лартап. Вилет-и вӑл, вилмест-и, путса вилет-и, тен ҫӑлӑнчӗ. Пӗрмаях, вот мӗнле каламалла, мисси темелле ӑна, лайӑхпа вӗҫлес килет, шанчӑк параса хӑварас килет куракана. Ҫавӑнпа та трагедисене те ытлашшиех лартас килмест. Ахаль те пурнӑҫра кулянмалли, макӑрмалли нумай. Тата пире макӑртатӑр тесе те калакансем пур куракансем. Пеккисем нумай пуль-ха. Ҫапла. Ҫавӑнпа та ытларах пирӗн чӑваш халӑхне ялта пулса иртекен ӗҫ. Ытларах чӑн чӑваш драматургӗсене килӗштереҫҫӗ. Куҫарнисене пурне те юратсах каймаҫҫӗ, йышӑнсах та каймаҫҫӗ. Ялта пулса иртекен ӗҫ, юрату ҫинчен питӗ юратаҫҫӗ. Ҫын ӑшӗнчи ҫын характерӗсем ӗнтӗ, юрату ҫинчен, пӗр-пӗринпе кӗвӗҫӳ, ӑмсану, юратни, пӗтӗмпех хутӑшса кайни ҫын характерӗсем ҫавӑ паллах вӑл тӗрлӗ халӑхра та ман шутпа интереслӗ. Пирӗн куракансене питӗ интереслентерет ҫавӑ тема. Питӗ интереслӗ ку. Анчах та пурпӗрех сирӗн хӑвӑрӑн репертуар, ну, эсир лартакан пьесӑсем хушшинче куҫарнӑ пьесӑсем те нумай. Вот халь каларӑр эсир Писемский тер, Дударев тата Коляда, Вампилов. Пурпӗрех куҫаратӑр. Вӗсем пирӗн куракана тивӗҫтереҫҫӗ-и? Тивӗҫтерчӗҫ. Эпир питӗ нумай шухӑшлатпӑр вӗт-ха. Сӑмахран, енчине пьеса тухсассӑн пирӗн чи малтан художественный совет теҫҫӗ театрта. Ҫав художественный совет пирӗн илемлӗх ертӳҫи упраса хӑварнӑ. Хӑш-пӗр театрсенче арканса кайнӑ вӑл. Анчах та пирӗн Валерий Николаевич Яковлев ҫавна упраса хӑварнӑ. Унта сакӑр-тӑхӑр ҫын. Ҫапла. Вара ҫавсем калаҫҫӗ, тивӗҫлӗ-и пирӗн куракансене ҫак пьеса е тивӗҫсӗр? Йышӑнаҫҫӗ-и, йышӑнмаҫҫӗ? Пӗччен анчах мӗн тӑваймастӑп ӑна. Хам ох лартас килнӗ те лартаймастӑн. Ҫавӑнпа та нумай шавланӑ хыҫҫӑн, тупӑшнӑ хыҫҫӑн хӑш-пӗр пьесӑсене йышӑнмаҫҫӗ. Сӑмахран, ман ун пеккисем пулнӑ, питӗ паллах кулянатӑн, мӗншӗн тесессӗн ҫав тери лартас килет, анчах та вот куракан йышӑнмасть тесе лартмастӑн. Хальлӗхе паянхи куна тен кирлӗ мар тесе калаҫ те вара айккине хуратӑн ҫав пьесӑна, вара тата тепӗр пьеса шырама пуҫлатӑн. Но мӗншӗн вырӑс драматургӗсене классикӗсене лартма пуҫларӑм? Лайӑх анчах пуҫланӑ режиссера лайӑх драматургипе ӗҫлеме вӗренмелле. Классиксенчен, классиксенчен пуҫламалла. Ҫавӑнпа та эп чи малтанах классиксене илме тӑрӑшрӑм, вӗрентӗм вӗсенчен мӗнле ӗҫлемеллине, пӗр-пӗрин хушшинчи хутшӑнусене мӗнле майлаштарса, мӗнле йӗркелемеллине вӗрентӗм те вара пӑхатӑп та республикӑра ытлашшиех чӑваш классикӗсене манма пуҫларӗҫ. Мана питӗ кӳрентерет ҫавӑ. Мӗншӗн тесен пин ҫав тери чаплӑ чӑваш классикӗсем пулнӑ. Паллах ӗнтӗ, вӑхӑт таппине пула вӗсене ҫав классовый борьба теҫҫӗ, революци майлӑ ҫырма хушнӑ. Эп пӗлеп, вӗсене вӗсем пек тӑвас килмен, анчах та ҫавӑн пек вӑхӑт пулнипе вӗсен ҫавӑн пек тума тивнӗ. Идеологие хирӗҫ паллах. Халь вара мӗн, чӑваш классикӗсем патне куҫрӑм та, пурне те лартса пӗтернӗ ҫынсем ӗнтӗ, пысӑк режиссерсем халь мана валли ним те хӑварман. Мӗн чакалтанса ларап, хӑвӑрах куратӑр пулӗ библиотекӑра. Леш тракторӑн журнал ӑшӗнче чакалтанса ларап мана валли мӗн те интереслӗ япала юлнӑ-ши тесе. Эп сире куртӑм, мӗншӗн тесессӗн ак пысӑкӑш эсӗр кӗнеке купи ӑшӗнче пьеса ҫырнине куртӑм. Аха, журналсем ӑшӗнче. Ҫавӑнпа та журналсем курӑнмаҫҫӗ. Эп асӑрханӑ тӑрӑх эсӗр халь уже чӑваш драматургине, чӑваш литературине тӗпчевҫӗ куҫӗпе пӑха пуҫланӑ ӗнтӗ. Тӗпчевҫӗ куҫӗ тесе калаймастӑп, паллах, ытлашши пысӑка хурса хаклатӑр пулӗ. Ну, а вӑл ӗҫ вӗт-ха, тӗпчевҫӗ куҫӗ. Эсир танлаштаруллӑ курма пуҫланӑ. Вот вара эсир ӗнтӗ, а сӑмах май, халь каласа хӑварам-ха, Вампилов ӗнтӗ ҫакӑ ытарайми ҫукуне эп хам та курнӑ. Вӑл сирӗн питӗ ҫав тери вӑйлӑ пулса тухнӑ. Тавах. Сӑмах енчен те куракансем курман пулсассӑн, сӗнетӗп пырса курма, мӗншӗн тесессӗн унта режиссер алли те питӗ вӑйлӑ туйӑнать, артистсем те питӗ пултаруллӑ выляҫҫӗ вӑл. Александр Вампиловӑн. Прошлым летом в Чулимске. Ун пӗрремӗш ячӗ пулнӑ Валентина ведь-ха. Ҫук, прошлым летом в Чулимске. Ну, а, малтан Валентина пулнӑ. Валентина пьеси тӑрӑх лартнӑ, унӑн кино та ӳкернӗ вӑл. Кино та ӳкернӗ. Хальхи вӑхӑтра та ӳкерчӗ кинона. Ҫӗнӗрен. Ҫӗнӗрен. А вот ҫӗнӗрен тенӗ май, эсир калатӑр, классиксене лартса пӗтернӗ пысӑк режиссерсем мана валли юлмарӗ. А енчен те вӗт-ха, сӑмахран, классикӑна ӑна вӗт-ха ҫӗнӗрен тытса лартма пулать, сирӗн эсир вуланӑ тӑрӑх. Вот сӑмахран, мана хама ҫав тери килӗшет Николай Терентьевӑн «Ҫӗрпе хӗр» пьеси, легенды. Эпӗ ӑна пӗлетӗп, Валерий Яковлев лартнӑ, питӗ вӑйлӑ лартнӑ. А ӑна вӗт-ха сӑмахран лартма Ну, халь Валерий Яковлев хыҫҫӑн халь е хӑяймастӑп пулӗ-ха. Он пултарулӑх шайӗпе хамӑн пултарулӑх шайне пӗр шайрах мар-ха халь эпир. Эпир курман-ҫке. Эп сӑмахран курман ӑна. Ну, эп ҫавӑн патне тапалана пӗчӗккен. Ҫавӑнпа та вот чакалтаннӑ хыҫҫӑн Анисан пӗрремӗш варианчӗ патне ҫитрӗм. Унччен маларах «Тӑманлӑ каҫ» Николай Мартыновӑн пьесине тупрӑмӑр. Муна та мухтас килет, мӗншӗн тесессӗн ӑна тесӗр питӗ пултаруллӑ лартнӑ. Тӗп геройӑн Роман Изамбаевӑн аса илӗвӗсем тӑрӑх эсир унӑн пӗтӗм пурнӑҫне, унӑн кулянӑвне те мар ӗнтӗ, унӑн трагедине кӑтартса пама пултарнӑ. Вот халь кун пек каларӑм та, эсир вот хӑшне курнӑ эп сирне пурне те курман паллах. Хӑш спектакльне курнӑ, ак сӑмахран халь каларӑм, Ытарайми ҫу кунӗ курнӑ, Тӑманлӑ каҫ курнӑ, Шанель пике курнӑ. Кашнинчех эсир темле художник куҫӗпе пӑхса герой пурнӑҫне, герой шӑпине туллин кӑтартса пама тӑрӑшатӑр урӑхларах мелсемпе. Ну, примерно внесценический теме май ҫук-ха ӗнтӗ, анчах та ҫав сцена хыҫӗнче темле ҫын пек ӳкерчӗк пек кӑтартса пама. Вӑл сирӗн, эсир хӑвӑр, сирӗн вӑл меле вӑл е... Мел пуль, мел пуль. Эп пьесӑсене вуланӑ чухне, вот суйласа илнӗ чухне вӑл кино картинӑсем каяҫҫӗ пулсан пуҫра, кадрсем пек раз раз пек хӑвӑрт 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 кадрсем каяҫҫӗ пулсан ман пьеса. Вара вӑл кайран ӗҫленӗ чухне те ҫавӑн пек мӗн кинокартина пек. Эпизодсем курӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Тарковскийӗн пек. Ага, эпизодсене курап, ага. Вот халь сӑмахран эпӗ пӑхса тухрӑм та Аниссара та вӗт хӗсӗрсем пек кӑтартнӑ. Аниссана вуласа тухсанах эп пӗртен-пӗр картина куртӑм, ӑна ялтан хӑваласа кӑларса янине. Пьесӑра ҫуккӑ вӑл. Пьесӑра ҫук. Ҫук, ӑна шыва ҫеҫ сапаҫҫӗ. А пӗлмес изгнани тетпӗр, пӗтӗм ял халӑхӗ усал ерӗн тесе хӑваласа кӑларса ячӗ. Ҫав картинӑран пуҫларӑм та кульминацине кӑтартрӑм ӗнтӗ, кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр эпир. Вара ҫав хӗр чысӗ ҫеҫ таптанман вӗт-ха, ҫын чысӗ таптаннӑ. Ҫавна усал сӑмаха, элек сӑмаха итлесе ял халӑхӗ нумай ҫын пурнӑҫра та ҫавӑн пек вӗт-ха, пӗр ҫын элек кӑларса ярать те ҫав элекрен тасалма питӗ йывӑр. Тӗрӗс. Ҫавӑнта ҫынна таптани, ҫын чысне таптанине кӑтартас килчӗ пӗр Аниссара ҫав мӗн чухне ялтан хӑваласа кӑларса яраҫҫӗ усал ерӗн тесе ҫав картинӑпа. Вара эсир кунта хӑй авторӗнчен те иртсе кайнӑ курӑнать. Мӗншӗн тесессӗн хӑйӗн авторӗн пек проблема ҫук. Ну, куракансем курмаҫҫӗ вӗт-ха, хӑш-пӗр пьесӑсене паллама та ҫук теҫҫӗ, паллаймаҫҫӗ ҫав пьеса ку тесе тӗлӗнеҫҫӗ. А кунта та ячӗ тӑрӑх кӑна пуль-ха ӗнтӗ паллаҫҫӗ пулӗ. Ҫапла. Унта питӗ нумай ҫук япаласем. Ну, мӗнле каламалла, ӗлӗкхи пьесӑна хальхи куҫпа лартма тӑрӑшатӑн. Мӗнле те пулин илемлетес килет, мӗнле те пулин ҫӗнетес килет. Ҫынсем автор та, тен, ӑнланман япалана, курман япалана, автор ӑнланнӑ пуль-ха, курман, кӑтартса паман япалана ҫӗнӗ куҫпа кӑтартас килет. Тен, акцентсене трактовка теҫҫӗ ӗнтӗ, режиссер трактовки. Ҫавӑнпа та тӑршшӗпе шыраса ларатӑп. Хама та интереслӗ пек ӗҫлеме. Мана пьесӑра мӗн ҫырни интереслӗ мар. Мана пьеса хушшинче мӗн ҫырни интереслӗ. А вӑл ун пек мӗн хӑрушлӑх ҫук-и автортан пачах уйрӑлса кайнӑ? Автортан пӗр сӑмахне те улӑштармастӑп эп авторне. Пӗр сӑмахне улӑштармасӑр хам евӗрлӗ трактовка теҫҫӗ. Ҫав енӗпе ниҫта та эп мӗншӗн ҫав тери хисеплетӗп авторсене. Эп пӗлеп хӑш-пӗр авторсем ҫав тери юратмаҫҫӗ. Ну, мӗнле Ну, паллах ӗнтӗ, улӑштарса пӗтернӗ пулсассӑн. Кӑлкана хӑвӑн пуклак сӑмахусемпе мӗнле улӑштаран-ха кӑлкана? Мӗншӗн? Тӗлӗнмелле хитре текст вӗт-ха. Тексчӗ хитре, анчах та вӑл кӑлкан ӗнтӗ каламалла вӑл хӑй вӑхӑчӗшӗн ҫырнӑ та. Унта пӑхсассӑн, сӑмахран, шкулта вӗренеҫҫӗ пулсассӑн, ну, класс кӗрешӗвӗ, пуянсем ӗнтӗ, сивлек сӑнарсем, чухӑнсем, шереметсем. Шереметсем. Анчах та вот курӑнмасть вӑл мӗншӗн шереметсем, ну, вот пӑхсассӑн, паянхи куҫпа пӑхсассӑн. Мӗншӗн тесессӗн шкулта вӗрентеҫҫӗ иккӗмӗш вариантпа. А эп пӗрремӗш вариантне илсе лартнӑ. Эсир халь акӑ, сӑмахран, суйлаппӑр терӗр те, пьесӑсем шыраппӑр терӗр. Тата вот халь акӑ. Мартын ывӑнне те прозӑна эсӗр куҫарса инсценировка туса кӑларнӑ. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтри драматургсем чӑвашсем питӗ сахал. Питӗ сахал. Вӑл проблема. Вӑл проблемӑна пӗлетпӗр пурте. Анчах та чӑваш прози питӗ вӑйлӑ, ман шутпа, аталаннӑ. Ҫавӑнпа та халь сирӗн те тепӗр ӗҫ пуҫласа янӑ, эсир прозӑна драматургие куҫарса сцена валли хатӗрлетӗр. Ҫав ӗҫре пулӑшакансем пур-и? Вот сӑмахран ман хамӑн халь ӗнтӗ Владимир Петрович Ефимов пырса каларӗ те, мӗн тет, прозӑран тет куҫармалла инсценировка вӑл Салампекӗне сӗнчӗ-ха ӗнтӗ. Ну, унта сцена саккунне пӗлекен ҫын кирлӗ пуль-ха ӗнтӗ. Вот сӑмахран ман шутпа Хӗветӗр Уяра лартма меллӗрех пек, мӗншӗн тесессӗн Хӗветӗр Уяр хайлавӗсем вуланӑ чухне куҫ умне ӳкерчӗк курӑнса пырать. Вот ҫын пекрех автор вӑл. Унтан тепӗр акӑ Ева Лисина хайлавӗсене вуланӑ чухне те вӗт-ха калавӗсене вуланӑ чухне ӳкерчӗк, ну, тен, йывӑртарах та пуль унта вӗт-ха ытларах ачасем, анчах та унӑн масар ҫумӗпе калавӗ пур. Масар ҫумӗпе те ман тата нумай мӗнӗсем, вӗсене кино сценари тума питӗ ҫӑмӑл. Кино сценари. Сцена валли леймӗҫ. Сцена валли йывӑр. Масар ҫумӗ ҫук. Сцена валли. Эп вӗсене пӗтӗмпех вуланӑ, эсир каланисене пурне те вуланӑ. Салампекӗнне те питӗ ага, первая юрӑ мана питӗ килӗшет. Ну, эп калаҫса пӑхрӑм ҫынсемпе. Ҫав тери йывӑр, питӗ лайӑх драматург кирлӗ инсценировка тума. А манен Денис Гордеевӑн та «Куккуклӑ сехет» ятлӑ калав пур. Марина Карягин пекех. Вот ҫавӑ та вуланӑ чухне халӗ студентсенен те Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсем вӗрентеп пӗрте пӗр калап та вот вӗсем мана халь курса кӑтарта пуҫларӗҫ. Вот ҫакна инсценировка тума пулать теҫҫӗ. Питӗ, питӗ лайӑх ӗҫ тӑватӑр эсир пире пулӑшасшӑн пулмалла. Ну, пулӑшма, ну, манӑн те пулӑшасси пулмасть пуль-ха ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн эп хам сцена саккунне пӗлместӗп, шел пулин те. Анчах та кӑштах ӗнтӗ студентсем вӗсем, паллах, инсценировка тӑваймаҫҫӗ хӑйсем. Вӗсем тӳрех каларӗҫ, унта сцена саккунне пӗлмеҫҫӗ. Анчах та вот прозине те пулин шыраттарса пӑхасшӑн. Паллах, енчен те тишкереҫ пулсан студентсем, ҫамрӑксем тархасшӑн театра илсе килӗр. Эпир сире питӗ кӗтетпӗр. Тен, ҫыракан кӑмӑллӑ ҫынсем пур. Хӑйсен талантне, пултарулӑхне кӑтартас килет. Театр алӑкӗ яр уҫӑ вӗсем валли, ҫамрӑксем валли. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк драматургсем пачах та ҫук пирӗн республикӑра. А вот театра илсе пырас тесессӗн вӗсем пыма та, тен, вӗсем те шикленсе тӑраҫҫӗ пулӗ. Ним те шикленмелле мар. Кам патне Мана ыйтма пултаратӑр. Е илемлӗх ертӳҫине Валерий Николаевич Яковлев патне пулма пултаратӑр. Вӑл та яланах хапӑл туса кӗтсе илет ҫӗнӗ ӗҫсене. Мӗншӗн тесен чун тухать тепӗр чухне пьесӑсем шыраса. Ниҫтан та тупма та чӑваш ҫыннисенех курасшӑн, чӑваш ҫыравҫисене, драматургӗсенех курасшӑн куракансем ҫавӑ. Ҫамрӑксем те ҫыракансем хӑйсем сӗнме пултараҫҫӗ. Акӑ сӑмахран, ман проза ҫыратӑп, анчах та манне тума пулӑшӑр-ха тесе пыма пулать. Паллах, енчен те туса ҫитереймен пулсан эпир хамӑр пулӑшма пултаратпӑр. Ун пеккисем нумай ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр япалана тепӗр майлӑ туса та вӗҫне ҫитиччен ӗҫлеме те пулӑшма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та кӗтетпӗр сире, ҫамрӑксем. Ну, ку ӗҫре те ӑнӑҫу сунатӑп ӗнтӗ. Ну, тата пурте пӗрле ӗҫлесе кар тӑрса, тен, чӑннипех те прозӑран та кӑштах Театр чӗлхи ҫине куҫарма пулать прозӑна. Вот, специалистсене ӗнтӗ пырса кӑтартсассӑн та пулӗ, ҫакӑ ҫын пек мӗн пӑхма май ҫук-ши тесе пырса кӑтартсассӑн та аван пек ӗнтӗ. Юмахран та пулма пултарать. Чӑваш юмахӗсене юрать илме инсценировка туса. Халь пирӗн Александр Пӑртта «Ҫил ачисем» инсценировка турӗ те мӗнле хитре спектакль пулса чи лайӑх юмах пулса тухрӗ «Чӗнтӗрлӗ чаршав» номинацире. Алексей Герасимов режиссер лартрӗ те пирӗн, ну, артист ханде, вӑл ҫавах режиссурпа ӗҫлет. Питӗ илемлӗ юмах чӑвашсем ҫинчен. А вот тата эсир режиссерпа та ӗҫлет, артистер. Эп пӗлетӗп, эсир хӑвӑр лартакан пьесӑсенче хӑвӑр та артист пек те вылятӑр. Сӑмахран, ҫав «Тӑманлӑ каҫрах» эсир режиссер та, унта буфетчица рольне те вылятӑр. Мӗнлерех пек режиссер пуҫпа е артист пуҫпа емле ҫав хӑвӑр лартакан пьесӑна хутшӑнма? Хӑрушла йывӑр. Эпӗ ӑна пысӑк режиссерсемпе те калаҫнӑ, Мускаврисемпе. Вот артистра ӗҫленӗ те режиссера куҫнӑ ҫын пеккисемпе. Нумайӑшӗ выляма пӑрахаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫав тери йывӑр. Унта вӗт-ха спектакльне куҫа курӑнман ӗҫсем питӗ нумай. Пӗтӗм цехсене майлаштарса, артистсене пӑхса, ҫутӑпа, кӗвӗпе, сценографи тетпӗр, ҫав декорацисемпе, ман вӗт-ха тӑршшӗпе декораци улшӑнса тӑрать, эп вӗт-ха пӗр ҫӗтре ман пӗтӗмӗр Вампилов пуль-ха. Ыттисем ман тӑршшӗпе декораци улшӑнать, улшӑнать, улшӑнать. Пӗрмаях пулса иртет. Мӗншӗн ҫавӑн пек? Мӗншӗн тесен хальхи самана ҫав тери хӑвӑрт пулса иртет пурнӑҫра. Клиповый мышление теҫ вӗт-ха. Клип пек. Ҫавӑн пек тӑршшӗпе хӑвӑрт, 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 хӑвӑрт. Ҫавӑнпа та куракансем ҫывӑрса каясран хӑратӑп. Ну, хам характер та тен ытлашши пӑлхануллӑ ҫын пирки мана. кичем. Ахаль калаҫса лартнисем, мӗн тунисем, мана кичем, мана ҫавах асамлӑх тӗнчине кӗрес килет театра килсен. Ҫавӑнпа та куракансене асамлӑх тӗнчи туса парас килет. Вара ҫак хитре сӑмахпа вӗҫлер хамӑр калаҫӑва. Тавтапуҫ сире пирӗн пата килнӗшӗн. Тата, Наталья Алексеевна, пирӗн пата килнӗ ятпа эп сире тутар драматургӗн Диас Валеевӑн кӗнекине парнелесшӗн. Унӑн унта пьеса нумай. Вӑл пьесӑсене эсир вуласа тухса тен хӑвӑра валли суйласа илессе те шанса тӑрас килет. Халь эпир хальхи вӑхӑтри вырӑс драматургӗсемпе ӗҫлетпӗр. Халь паян, шӑп паян Ярослава Пулиновичпа калаҫрӑмӑр. Питӗ чаплӑ ӑста драматург паянхи вӑхӑтра. Ӑна пурте лартаҫ. Нумай театр вырӑс Екатеринбургран вӑл. Вот ҫавӑнпа эпир ӗҫлеме пуҫласшӑн-ха ҫулларан тин. Тавах сире, Наталья Алексеевна, пирӗн пата килсе театр ҫинчен, хӑвӑр ӗҫ-пуҫ ҫинчен каласа панӑшӑн. Эпӗ вара сире аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, Чӑваш академи драма театрӗн режиссерӗ Наталья Сергеева пулчӗ. Сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.